Goedenavond, goedenavond. Mi e bari wan blesi odi. Sher Yorke, brada Gerald, Sarafin Gasson, Prinses Aransha, Talina Butu, Joy Faith, Denswil Heloise, Darisha Roman, Apuya Melissa, Bless Bless Favor. Mi e bari wan blesi odi, Joy Faith, Shelle Carbin, Abioni Sonia, Wilma Patra Afrudu, Huur Anglaya, Pinas Hilda, mi e bari wan blesi odi, Sherry Yorke, mi e bari wan blesi odi, Graciela Gambir, mi e bari wan blesi odi, Swem Rebecca From, Eunice Asenfu Pika, Paratya Omi, Agnes Maisi, Prami Melani, blesi mamanten, Afiosa, Sister Lena, mi e bari wan blesi odi, Ngwete Suena Wena, mi e bari wan blesi odi, Useline Hofswijk, Marona Eduard, Sarah Betterson Afrudu, mi e bari wan blesi odi, Marona Eduard, Angel Nella, De Rose, Sister Wolu, Diana, Imelda Sanel, mi e bari wan blesi odi, Santusha Plein, Morena Diaz, Françoise Alpha Poina, Wesha Pimu, Mirtje Ada Awana, Josaphat Winston, Janice Emmanuel Banetti, Inala Yala, Roosha Mili Holande, Eufrasia Toli, Jane Asset, Rema Favor. Mi e bari wan blesi odi, Sarita Kofi, Hur A Shifaro, Mirella Landburg, Tolis Mireille, sorry. Mami Mami, Yukumisi Jan Sherida, Soraya Sastro Rejo. Ifa Pansa, Shiba Michael, blesi. Irene Adelaar, Klasi Shenigwa, Heavenly Dintje, Santusha Plein, Rada Setu, Sister Toby Mina, Veronica Abbas, Molly Ilonka, Wenkwas Matakwe Begi Tide, Rinya Renfrum, Rima Favor, Edme Kame, Johnny, sorry. Pansa Agneta, Mirella Landburg, mi ben taki kba, Veronica Abbas, Philo Godly, Esther Hele Hoever. Blesi neti, lobiwan, blesi neti, lobiwan, blesi neti, blesi neti, blesi neti, blesi neti. Caroline Seder, Agnes Maisi, Shenaida Samson Sleewijk, Akale Adrian Kathleen, Blesi Wanabo Sobe, Sister Tusha, Rodesa Yeli, Miguel Mgali, mi e bari wan blesi odi. Kala brada ba, Shanda la brada ba, Veronica Fruno Lamey, Carita, sorry, Patricia Hoogdorp. Soms den e lomp sa snel. Mi e bari un alamala wan blesi odi, mi e bari wan blesi odi, Sister Melanie Vogeland, mi e bari wan blesi odi. Mi e bari wan blesi odi, mi e bari wan blesi odi. Wan blesi odi gi ala sma tide neti. Rabakata labradi labrada Jennifer Fonti. Rabando lobroto setere bebebebe. Mart Serani. Sister Kala Poko. Marabababa. Leoma. Lisra Warte so, bepaalde nen fu den sma moeilijk fu leisi, man. Lisha Lamey, Pinsasi Hortense, Pansa Agneta, Beatrix Renfrun, Hartley Alice, Ooster Adam Douglas, mi e bari wan bigi odi. Beverly Lisdek, Klasi Shenigwa, ete wan leisi. Karado Shapi Kiti Manda Labrada. Wenku wan sma, lobiwan, taki wi e begi tide neti, wenku wan sma. Fosi yuru kan, a yuru e lon gwe zodanig. Wenku wan sma, wenku wan sma, wenku wan sma, wenku wan sma. Fabri Shu Moweit. Boi, den nen fu en moeilijk, a den nen disi wi abi ini tapu papira. Yves Holland. Glenda Neines. Mariska Douglas Blaker. Mi kai finisi. Naomi Shields. Beatrix, ete wan leisi. Lome Ani. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nuki, luku wan nen dya. Nuki Bilk Mine. Kaba na yu nen dyape. Adana Raffenberg, Small Boy Fania, Lisa Altman, Gisha. Oh God. Sister Usha Bura. Maureen Martens. Shin Pinsa. Faisal Dimitri Adipi. Galacia Lobifolo. Don Adjako. Agnes Maisi. Ya, Fabri Shuk Moweit. Alo, Jesus. Pe wi o go feni den nen disi? Bepaalde sma e poti wan bepaalde nen na Facebook, omdat den no wani meki sma sabi den. Ma yu e poti foto de, dan den sma o sabi yu toch. Hallelujah. And we worship you. Elga Ju. Mi e bari wan blesi odi. Naomi Tani Tanya. Hallelujah. Miguela Domini, Agnes Maisi, ete wan leisi, Elina Aseri, Maigadu Merlin, Meya Malonti, Klasi, ete wan leisi, Mikai finisi. Prijs a Masra, lobiwan. A yuru gwe kba èn wi o start, lobiwan. Omdat wi abi sani fu du tide neti. Wi abi sani fu teki wini abra den, wi abi sani fu begi, wi abi fu tyari wi smeekbede go na Masra ook tu. Soleki fa yu sabi kba taki yu abi omen sortu begi, yu abi smeekbede, yu abi geestelijke oorlogsvoering. En dankjewel. So tide neti, meki mi nanga yu get ready, lobiwan. Fu begi, Emmanuel Talea, Marcia Aminta, Inala Yala, wan Luxi Munik Colina. Ai boy. Thank you, Lord. Clara Adam. Ya, blesi, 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 blesi. Hallelujah. We meki mi lafu a mamanten ya, yo. Prisiri Masra de wi krakti. Hallelujah. Ei, un seti den nen fu wi. Yu sabi taki nen belangrijk toch. Nen belangrijk, Lisa Ju. En Asinga, Ju Asinga, sorry. Pastor Lloyd Faniel. Ala nen abi wan betekenis. Di ini wan aanval mi e bede weg in Jezus naam. In the mighty name of Jesus. Tide neti no wan storing. Tide neti wi e proclameer taki no wan storing no sa de na tapu a net, in de naam van Koning Jezus Christus. Wi e teki autoriteit nanga gezag abra ini wroko fu dungru, in the mighty name of Jesus. Wi e teki autoriteit nanga gezag abra ini wroko fu a feyanti, in the mighty name of Jesus. Mi taki wi e teki autoriteit nanga gezag abra ini wroko fu a feyanti, in the mighty name of Jesus. En wi e proclameer taki a internet sa de stabiel tide neti, in the mighty name of Jesus. A internet sa de stabiel tide neti, in the mighty name of Jesus. Rakata labradaba. Ya, mi e kon baka na tapu a tori fu a nen. Ala sma, efu na wan bun nen yu feni yere, behalve den nen san den, san a kan na no wan bestaande nen. Ma gewoon kande yu teki wantu wortu dan yu poti den kon na wan. Èn dan yu seti wan nen. Ma ini a Bijbel efu yu luku ala den nen abi betekenis. Èn bepaalde sma, den nen ben abi fu kenki srefi. Bijvoorbeeld dan Jacob ben betekent bedrieger. Gado kenki a nen fu en, a kari en Israël. Fa yu kari a man disi? Saulus. Di a Masra kenki a nen fu en, a kari en Paulus. So a belangrijk, nen na wan belangrijk sani. Nen na wan belangrijk sani, lobiwan. So no teki nen zomaar san yu si taki a no abi betekenis. Kande yu teki wan nen, yu poti a nen, yu no sabi suma inspireer yu skrifi a nen. Kande a nen de wan heri tra sani. Ini a geestelijke wereld betekent wan heri tra sani. Wie weet kande a nen betekent taki achteruitgang. Ini a geestelijke wereld dan heb je een probleem. So lobiwan, meki un de, fa yu kari en, meki un abi den nen san Gado wani meki un mus abi. Leki pikin fu en. Un e yere mi? A belangrijk, lobiwan. Meki, fa yu kari en, no go bruya nanga yu nen. Sorry. No go bruya nanga yu nen. Ma meki Gado lei yu, lobiwan. Ini a kisi fu wan nen. Wan sma e yere mi. So a belangrijk, lobiwan, ete wan leisi. Yu nen. Kon un libi a tori dati a wan sei. Kon un leisi wan tekst mi ben leisi tide nanga den sma na gemeente. Jacobus 5, dape vanaf vers 12. Maar vooral, mijn broeders, zweer niet, noch bij de hemel, noch bij de aarde, noch welke andere eed ook. Laat ja bij u ja zijn, en nee, nee. Opdat gij niet onder het oordeel valt. A Bijbel kon taigi un taki un no mus sweri. Dan a taki moro fara in vers 13. A taki: Heeft iemand onder u leed te dragen? Laat hij bidden. Is iemand blij te moede? Laat hij lof zingen. Is er iemand bij u ziek? Laat hij dan de oudsten der gemeente tot zich roepen, opdat zij over hem een gebed uitspreken en hem met olie zalven in de naam des Heren. En het gelovig gebed zal de lijder gezond maken en de Heere zal hem oprichten. En als hij zonde heeft gedaan, zal hem vergiffenis geschonken worden. Belijd daarom elkander uw zonden en bid voor elkander, opdat gij genezing ontvangt. Het gebed van een rechtvaardige vermag veel, doordat er kracht aan verleend wordt. Elia was slechts een mens zoals wij en hij bad een gebed dat het niet regenen zou, en het regende niet op het land 3 jaar en het 6 maanden lang. En hij bad opnieuw en de hemel gaf regen en de aarde deed haar vrucht uitspruiten. Mijn broeders, indien bij u iemand van de waarheid afdwaalt en een andere brengt hem tot inkeer, weet dan dat wie een zondaar van zijn dwaalweg terugbrengt, diens ziel van de dood zal behouden en tal van zonden bedekken. Amen. A taki efu yu abi strei, lobiwan. Efu wan sma abi strei, leed, yu abi problem, yu abi nowtu, kari kon. A no taki yu mus leg uit, a taki san yu mus du, yu mus begi. Efu yu abi problem, yu abi strei, san yu mus du, yu mus begi. A no taki yu mus klage. A no taki yu mus, fa yu e kari en, a no taki yu mus wraak. Ma a taki efu yu abi problem, yu e psa doro tranga ten. Èn bri mi san mi e taigi yu dya, ala sma abi en fasi fa yu e psa doro tranga ten. Èn wel, efu un alamala e psa doro tranga ten, dati wani taki un mus e begi. Un no abi no wan tra keus. Want a Bijbel kon taigi un dyaso taki efu wan sma e psa doro san, yu mus begi. A e taki wan lo sani dya abra begi pe un no o go. Ma mi focus wan de tide, neti lobi wan taki efu yu e psa tranga ten, san yu mus du? Leki fa a Bijbel buku e taigi yu. A taki begi. Efu yu e psa doro tranga ten, yu e meki sani mee, sani no e go leki fa yu wani. San yu mus du? Begi. Kari na Gado. Yu abi bepaalde sma, te wan bepaalde situatie e du ensrefi voor na ini den libi, dan san den e du? Dan den e broko saka, den no e begi moro. Dus den ontmoedig zodanig, trawan di helemaal mismoedig. Den no e begi moro, den no e leisi a wortu moro. San den e du? Na teki telefoon, bel, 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 bel sma, bel, bel sma, bel ala sortu sma den e bel. Den no e suku wan sma san kan begeleiden, wan sma san de geestelijk. Dan san yu e kon psa nanga yu later? Dan yu o kon a syen later. Want pe yu no ben wani a tori fu yu go, dan te a sani fu yu herstel, dan a o wroko leki wan syen gi yu. Yu e yere mi tide neti? A o wroko leki wan syen gi yu, terwijl san yu e du? Bepaalde sani yu mus hori en, yu mus hori en kibri, omdat yu no sabi san Gado wani du. Natuurlijk yu mus abi wan sma san kande yu e vertrouw. Ma efu Jan Piet Klaas, fa yu e kari en, Sinterklaas, ala den Klaas, yu e ferteri ala den. Mi e taigi yu, later yu o kon na syen. A Bijbel buku e taigi un dyaso taki efu yu abi wan probleem, efu yu e psa doro tranga ten, a taki begi, suku fu kreki yu yeye libi moro op. Suku fu teki moro ten nanga Masra. Suku fu, fa yu e kari en, suku fu meki ten moro nanga Gado. Go sidon ini Gado tegenwoordigheid. Soms winsi yu no e begi, sidon dape gewoon. Bribi mi san mi e taigi yu dya. Omdati winsi sma mus e begi gi yu, winsi sma e kari gi yu, yu abi wan deel, yu abi yu deel, yu abi yu, fa yu e kari en, yu deel san yu mus plei na ini, yu rol san yu mus plei, sorry, na ini a pisi tori disi. So winsi fa na fa yu o abi wan bepaalde de, wan sani san yu mus du nomo nomo. San Gado e verwakti taki, ei, na yu mus tyari a begi disi kon na Gado. So efu yu e aksi begi, dan yusrefi no e begi, dan fa yu wani wini? A kan taki Gado kan piki yu, ma winsi yu kisi a wini, winsi yu kisi a lusu, toch yu o abi fu doro wan presi baka pe yu o abi fu behoud. Want te den sma begi gi yu, yu kisi a doorbraak kba, den kba nanga yu. Ma yu o abi fu behoud, lobiwan, san yu kisi. Yu o abi fu behoud a doorbraak san yu, fa yu kari en, want yu mus man onderhoud a doorbraak san yu kisi. Efu yu no e onderhoud en, bribi mi san mi e taigi yu ya, yu o doro wan presi pe yu o doro wan, yu o belanden baka na ini a situatie dati. Èn mi e taigi yu, san yu kisi yu mus fu behoud. San yu kisi yu mus fu hori. A de zeer belangrijk. Yu no mag saka kmopo pe yu dede go moro a gron. Yu kan gwe a loktu, ma kon a gron. Bribi mi taigi yu, yu o doro wan presi pe yu o de opo baka gi a, fa yu e kari en, gi a feyanti. Of yu o doro wan presi baka pe a begi san yu e begi no de nofo fu bek a niveau pe yu de. Fu pe yu ben kren go, dan san yu e kon psa nanga yu? Yu o saka kon baka a gron. Yu e yere mi? So a belangrijk, lobiwan, leki pikin fu Gado, taki yusrefi abi wan, ondanks sma e begi gi yu, yusrefi man wan yeye libi, yusrefi man wan begi libi. Un kan begi, den beste man ini a grontapu kan begi gi yu. Ma yusrefi abi wan deel, fa yu e kari en, wan rol san yu mus plei ini a pisi tori disi. A daarom meki tide neti wi o begi èn wi o kari na Masra. Yu san e go doro tranga ten, yu san e meki bepaalde sani mee, yu san, kari, fa yu e kari en, kari kon, furu problema, lobiwan, e de na ini den huwelijk, strei e de na ini den huwelijk. A feyanti, lobiwan, e munt en tapu na tapu den huwelijk. Èn wi leki kresten mus kon ferstan taki, ei, den sani disi na wan battle. Èn meki un no de tumsi persoonlijk. Natuurlijk un abi un deel san un mus plei. Ma meki un no de tumsi persoonlijk. Fa yu e kari en, net mi ben leisi wan sani, trow san de fu broko ini, fa yu e kari en, niet eens kande 6 mun. Trawan niet eens 3 mun, trawan 2 mun, trawan 1 yari. Èn a no kan, lobiwan. Wan sani no bun, lobiwan. Esde fa mi ben taki kba, de a basis fu den trow. San na a basis fu den trow? A de gebaseerd na tapu a wortu fu Gado. A de gebaseerd na tapu openbaring fu Masra. Gado ben taki ini a bigin. Èn trow e eis furu verdraagzaamheid. So lobiwan, meki un teki wi presi èn begi èn fertrow Masra. Efu yu trow e go doro tranga ten, begi fu Gado yepi yu. Leki fa Jakobus e taki, tak' un mus begi. Kalabrado shati kipa talabra. Maraka talabra di labrada bashanda. Reteke pradi labrada bashanda labrada ba. Mapiki labrada labradi labrada bashanda. Mereteke prada labrada bashanda laba. Le prada kaseke prada labrada ba. Wi e libi echt, lobiwan, ini den tranga dei, lobiwan. Wi e libi echt, lobiwan, ini den laatste dei. Rapa katraba, wan verleden wan zuster bel mi, a taigi mi taki so furu, fa yu e kari en, so furu trow e broko snel snel, trawan 1 yari, snel snel den broko. Shaka talabra di labrada ba. Lobiwan, wi abi fu begi, wi abi fu begi, wi abi fu begi tide neti. Wi o begi gi den huwelijk. Rata kapra di labrada ba, shanda labrada ba. Pastor Lucas, mi e bari wan blesi odi. Marakata labra di labrada ba. Rosha pradi kapata labra dia. Wi e begi, lobiwan, gi den gezinnen. Maraka pradi labrada ba. Fu Gado kan grijp in. Labrado bo shete lebrede. Mariko pota labrada baba. Son sma e bari ka ai. A mi e kmopo ini a libi disi, a kba. Marada baba. Ma yu no sabi sortu verwonding, fa yu e kari en, yu o go, sortu sani yu o go teki dape, sortu sani yu o go miti dape. Labrada ba shanda labra di kapata labra. So tide neti in the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Mi e proclameer in de machtige naam van. Mi e proclameer tak' a yeye fu Gado e teki wi abra. Mi e proclameer tak' a yeye fu Gado e teki volkomen abra tide neti fu wi. A yeye fu Gado sa lei wi. A yeye fu Gado sa tyari wi. In de machtige naam van koning. A yeye fu Gado sa tyari wi tide neti. People fu Gado, bigin steki yusrefi. Rapa kata labra di labrada ba. Ma labrada ba shende lebre. Mi e lebre ke betrebe. A sma san e taki ini tongo. A sma dati e taki nanga Gado. Labrada ba, soms a situatie fu yu e de so tranga. A situatie fu yu e de so moeilijk. Yu no man begi. Rapa katraba. Yu abi a yeye fu Gado tranga fanowdu fu teki abra. Reke petrebe. Ma te yu bigin taki ini yu tongo, dan a yeye fu Gado o teki abra fu yu. Rika pata labra dia. Mi e taki a pradi labra. A sani na wan taal. Mi e leprokoto labra di. Mi e diki palabanda laba di yokoponda laba. Lepekete lebre dia. Malia brada ba shanda labra. Lepreke peti labra daba. Lebrada ba soto kopradia. Liprakata labradia. Soprado koprandelebe. Meleke peti labrada. Suprada ba di kepetelebe. Libada ba labandala. Leke peti mondo loboto. Rikapata labrandu kute. Ikapa labadia bandalaba. Saprada ba kate koprandelebe. Melepeketi labrakata. Rusha prikiti manda. Malio brotosa. Leke peti labrada ba. Rosha pridiki pata. Malia brada ba shanda labra. Leteke pradi lebe kebe. Melika badala badalasa. Retiki pondo lobrotosa. Rika pata labra di labrada ba shanda labra. Melebre kebe. Ripo koto lobrodobo. Leteke pradi laba. Malabra di labrada ba. Reke peti labrada ba. Ma prado soko prada laba. Terwijl yu e begi tide neti, meki a yeye fu Gado teki abra. In the mighty name of Jesus. Meki a santa yeye fu Gado teki abra. A yeye fu Gado teki abra. In the mighty name of, yeye fu Gado teki abra. Yeye fu Gado teki abra. Yeye fu Gado teki abra. In the mighty name of Jesus. Yeye fu Gado teki abra. In de machtige naam van God. Maliko pota labadia. Meliba bada basita kapa. Lepekete mandi labrada basa. Lia bada basa. Lede bo shada labra. Lede bo shapikiti. Lika pata labra. Lia brada basha. Lede bo shapikiti. A Bijbel buku taki, soms un no sabi san un mus begi na heri behoren. Ma a de a yeye fu Gado. Rabakata labra. San e begi doro wi. Nanga dyeme. Nanga soktu. Rapakata labra. Efu yu no man begi, lobiwan, leki pikin fu Gado, Opo yu sten èn taki in tongo. Makata labadia daba. Lepata labadabasa. Ledabasa dabadia. Mereke peti labra. Malabagadalio. Reteke pradi labra daba. Suprada kaba delebe. Limanda labadi kaba. Meleteke padia daba. Sabakati badaba dabase. Meleteke protobo. Rika patalabra. Malika patalabra. Maladaba suteke pradia. Paliko potalabadia. Meledebo shandi kipa. Maladaba shandalabra. Leteke pradi labra daba. Supradeke petia. Mandala bakati laba. Lepakata labra di labra daba. Leteke pradi labra daba shanda. Mataka prada labra. Labra daba shanda. Trawan fi yu mismoedig. Trawan fi yu no man begi srefi. Trawan fi yu no e firi a salve fu begi. Malada gaba. A no e go abra firi a salve age. Alabra kata. Teki a yeye fu Gado teki abra. Mazada gaba lidogogo. Melida gaba zadaba. Lepakata labadie. Mendalaba gadaso. Repikiti balaba. Meledaba satalaba. Meleke patia. Malada gabrado. Lepeketi mandabasa. Merika patalabradi. Lapata suteke pradi. Marati kipandalabra. Loshata kapradi. Meleteke pradiaba. Rushiti kipata kapa. Marika patama. Maladaba sate kapra. Lepakatalabra. Lata kaprade. Malelabra. Labadalabra. Malia kapra. Lepeketebe. Malada gabrado sotoko pradia. Lepekepetrebe. Likapatalabra. Maladaba sata. Liabradaba sata. Riko pota kapradia. Meledebo shatikipa. Rapakatalalaba. Litakapalaba. Meledebo shatiki. Rapakatalaba. Meledebo shataka. Lapatalabadabasa. Reteke paliaba. Malabagato soto. Ripapapapadaba. Suprada kapataha. Eteke palia labra. Letaka paladia. Mendeleboto satalabra. Likapatalabra. Dialabra. Lataka pradaba. Meleteke proto. Likapatalabra. No, a no ten, lobiwan, fu don, lobiwan. Dan yu e begi, yu o sribi. Yu mus opo, lobiwan. Steki yusrefi. Mataka pradi labra daba shanda labra dia. Meleteke pradi labra daba shanda labra. Lepeketi manda labra. Marashi tuko praha. Ipokoto mandi labra da. Lebre de bosa. Lebre kote lebre. Mitaka pradu labra. Supra de kepehi. Libaraba. Rapakata labra. Le pokotobo, rika pandulabra, le kapanda labande, le manda labadia, rotoko plandi lebo, le teke pali deke pladia, li prata labadasa, rekepeti labradabasa, rekepeti labradaba. Lobiwan, e begi tide neti, lobiwan. Èn te yu e begi, lobiwan, a moment san yu poti yusrefi èn fringi yusrefi go ini a begi, ala yu sperete kon opo, ala yu sperete kon opo. Lobiwan, bika begi, lobiwan, a no begi nomo dan yu kisi sani nomo dan a kba. No, begi de moro leki dati. Sani e psa na ini yu skin, sani e psa na yu yeye presi, sani e psa, lobiwan. Rapa, a dati meki yu trowe yusrefi na ini a begi. Marata kaprara. Fa yu e begi, lobiwan, dan yu don na tapu a begi. Dan mi wawan e begi, dan yu e arki a begi fu mi. Te yu kba dan yu taki yu begi. No! Shata kapalaba. Bika te yu e begi, te yu e taki in tongo, sani e psa. Meleke peti labradaba. Makata labraduse. Lika pata labraba. Marika pata labraba. Rapa katalaba. Yu no e ferstan yusrefi. Yu no e begrijp san e psa nanga yu. Marata kaprada lalaba. Marapa katalaba. Ma begi la. Ropo kotolobro. Leteke bre. Meki a Santa Yeye asisteri yu. Lita kapalabadia. Meledebo sapikiteba. Mataka pladilaba. Meledebo shapekete. Lika patalabadia. Epeketeleba. Labralaba shandalaba. Yu mus, a Bijbel buku taki: Dien de Heer vurig. Dien de Heer vurig. Labadaba sirve. Yu mus abi a vurigheid na yu. Leka patalabadia. Matalabata patasa. Leka patalabada. Supadabadie. Mika patalabadia. Rosha pakati manda. Meteke pladia laba. Lobrodobo shapikiti. Metiki palabadaba suteke pala. Labadaba laba. Lepekete lebre. Lika patalaba. Poti a selfi a wan presi. Ma lagabadi labra. Dan yu e bigin begi. Rapakati kapatala. Meladaba sata kaprado. Lekepeti mandaba. Meledebo sabadaba. Lika patalaba dialaba. Meteke pladi labradaba sandalaba. Lopotoko samadia. Metike patalabadia. Meteke pradiaba. Robodobo sadaba. Iripapa patablaba. Lepatalabande. Mitaka palaba. Lapatalaba. Meki yu sperete opo tide. Mi e proklameri taki yu sperete opo tide. Yu sperete opo tide. Rapakatra. Marapra. Meki a faya fu da Santa Yeye, meki a teki yu abra. Meki a faya fu da Santa Yeye teki yu volkomen abra. E kapalabadia. Leboto lobrodobo. Liabradaba shandala. E pradu seti kipa. Meliaba katalabadaba. Lepandabadabahia. Melete pokota. Milabradasu, lekepetia, malabata, likapatalaba, lepatabababa, maladabasitaka, lakatalabadabase, iyamandalabadasu, melidabasatakabra, mitakapatabadaha, ebadabasotetete, meredebekepetia, abadibokosata, kibadamandabatoso, epekepeniabara, ripapapatabalaba, elabadabasotokopladi, lipakatalabra, lebodo, opo yu stele bun, begi. Mariko potalabra dia, elebotoko pladialaba, sapradeke petrebe, maliko potalabra, supadaba diaba, rekepeti mandalaba, rika patalabraga, Here, daar is schade. Masra, teki abra, papa, a Gado fu ala gado, a Masra fu ala masra, teki abra tide neti, na ini a begi disi, in the mighty name of Jesus. Labrado, sepredebo shapikiti mandala bakata, rapakata labanda bade, melebe kete lebredebo shata labradi alabra. Efu Gado de nanga yu, suma o man stop yu? People fu Gado, efu Gado de nanga yu, suma o man stop yu? Efu Gado de nanga yu, alabradaba. Efu Gado taki a no e libi wan beder stan, ma labradaba baba, lekepeti labradaba baba. Efu yu de wan beder, sapradobo kotolobo, iri kapata labadia, melebe kete lebota, i mandala badalabra. Mi no taki yu no psa doro sani, mi no taki yu no meki sani mee, ma rata kapralaba, ma mi sabi taki Gado no libi en den stei, mi sabi taki Gado no lapakati pakalaba, ma labradaba sedebe, likapata labraba, labata labraba, labradabasa, labakata labra, leteke padia, motaka pradio, repekete lebe, lipata mandaba. Furu fu den pikin fu Gado no e ervaar den sani san Gado e pramisi wi na ini en wortu. Furu fu den pikin fu Gado no e ervaar den sani o san Gado wani meki wi mus ervaar. Furu sma de focus den soso, na tapu den materiële sani. Soso materiële sani den wani. Den e bribi, soso materiële sani den e bribi. No, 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 no. Yu abi moro dipi sani na ini a yeye grontapu. Lobiwan, san yu abi fanowdu, lobiwan? San o meki yu firi prisiri? San o meki terwijl yu e psa doro tranga ten, yu no e span? Rapakata, rabaka, yu abi den fanowdu. Rapaka. Mi no taki yu no abi materiële sani fanowdu ini a libi disi. Ma lobiwan, meki un focus de na tapu den yeye sani fu Gado. Labradaba shadaba. Ma rabababa. Zoek eerst zijn koninkrijk en zijn gerechtigheid, en al het andere zal u bovendien geschonken worden. Trawan fu yu abi a kownukondre kba. Ma rapakataba. Ma begi, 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 begi. Labradabaso. Meleki patabaha. Ilabadaba setelebe. Ma labakatala. Lobrodobo sherebe. A goddelijke rust. Labradaba. Mi taki a goddelijke rust na ini yu libi. In the mighty name of Jesus. Ma rapakata labradia. Labada labadia. Lebedebo kotosaha. Ipakata labradia. Marashi toko brada labra. Labradaba. Trawan fu yu de so gefocus na a trow. Yu de so gefocus na a trow. Taki yu no man begi bun. Yu no man begi moro. Labradaba, a moment san iniwan dei san e psa, san yu no e yere. Èn iniwan dei san a no e openbaar sma yu tron, yu e frustreer. No! Yu mus kon single, lobiwan. Rapakata. Yu mus de single. Yu mus de single. Labradaba. Dati wani taki yu mus, fa yu e kari en, de werkelijk single. Labradaba shadaba. Bepaalde sma den taki den de single, ma den no de single. Labradaba. Ini a yeye den trow. Labradaba. Den trow kande nanga wan sma kande san no de partner neti. Labradaba, poti en go na wan sei. Poti en go na wan sei, den echte single. Wan echte single vrouw, a e focus na tapu en Gado. A e focus na tapu en Masra. Ala san a e du na libi gi en Masra. Rapakata baba. Melepeketi badabasa. Labadaba diarabadaba. Melekepeti laba. Maradaba shanda labradia. Tide neti. Rapakata labradia labrada. Marapakata labradia. Lepotoko paliadabasa. Imanda badaba dialabra. Melebo kotro. Iniwan spiriti san ben opo tegen den trow libi. Tide neti, wi e naki den broko. Wi e naki den broko. Wi e teki autoriteit nanga gezag abra ala den makti fu dungru. In de machtige naam van God. Iniwan yeye, iniwan spirit san e suku fu tyari tweedracht kon. By the power of the Holy Ghost. Wi e teki wini. Mi taki wi e teki wini. Mi taki wi e teki wini. In the mighty name of Jesus. Soms na pikin lawlaw sani a feyanti e gebruik fu meki kotro wan bigi sani. Rapakata labradia. Melebeketi labradaba. Ropo koto lobrodobo. Litaka pradi labradaba. Ma labradia. Mi hopu taki un luku a sani san mi poti na tapu mi. Dan den sma taki fa den e kari a sani baka na tapu mi tijdlijn no. Mi poti wan film, wan video dape. Rapaka, mi hopu taki yu go luku en. Ma Rapaka, dape lobi wan, a man e taki wan lo lawlaw sani. Den e gebruik fu fal den gezinnen aan. Pikin lawlaw sani. Èn a sani dati den e meki en kon tron wan bigi sani. Mi taki ma bai, wi e power of the Holy Ghost. Wi e naki den broko. Wi e cancel ala den plan. Wi e cancel ala den plan fu a feyanti. Wi e cancel ala den plan fu a feyanti. In de machtige naam van Mariko Potalabrada, Lepeke Telebredebe, Mariko Potalabrada, Lepradiki Patala, Malabradia, Melepoko Talaba, Lepradabasu, Limagata Madiaba, Melepeke Tiabara, Soprada Batiaraba, Meledeboko Shandalabra, Lepedere, wi e naki den broko, ini wan tweedra, ini wan bruya, san den e tyari kon, wi e proclameer taki a gezin sa si, èn den sa ontdek, in the mighty name of Jesus. Lekepeti labrada basha. Ripapapata labrakata sha. Lepakata labadia badabasa. Mapakata badi badabasa. Metekepeti kapata labaha. Mapakata labadia labadabasa. Lepakata labadia labadaba. Sopa de bekete mandia daba. Wi e naki den panya. Wi e naki den broko. Wi taki wi e naki den broko. Ini wan sma san trow den tan fu stort in. Wi e naki den broko. Wi e vernietig den. In the mighty name of Jesus. Wi taki wi e naki den makti fu dungru. Wi e komanderi den fu lusu den. Wi e komanderi den fu lusu den. In de machtige naam van God. Labrada baba. Wi e proclameer taki den kon tapu a presi. Oh, fu go opnieuw. Èn seti sani. In the mighty name of Jesus. Mi taki in de machtige naam van. Mapakata bakatiaba. Melepeketi labrada basha. Melebokoto lobro. Lipakata labradia. Meliabakata labradia. Melebekete lebredebo. Liabrada bashandalaba. Melebeketi labradaba. Melebekete lebre. Liabrakabatalaba. Masuteke padiabaha. Melebeketi labakatasa. Iyabadaba siyabadaba. Melebekete le. Wi e teki wini gi den. Lobi wan begi, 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 begi. Begi gi den gezin. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of. Ini wan makti fu dungru san ben abi wan bepaalde huwelijk na ini den greep. Tide neti wi e komanderi den. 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 In the mighty name of Jesus. Malabra. In the mighty name of Jesus. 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 Likapa labra kata laba diaba. Sopata bakate lebrede bosa. Riko pota labra diaba. Labada labra diaba. Marapakata labra diaba laba. Lebrede bebe fu wan huwelijk lobi wan. Mi denki na oktober a trow. A trow trow nownow de. Labrada ba shandraba. Labrada ba a trow e de fu broko kba. A man no wani yere neks. Rapa. Tide neti wi e begi fu a grace fu Masra. Wi e begi fu a grace fu Masra abra a trow dati. Wi e begi fu a grace fu Masra abra a trow dati. In the mighty name of Jesus. Labrada baba ba. Ini februari kba, ne bruya bigin feni presi. Rapaka. Wi e proclameer herstel, wi e komanderi. Wi e komanderi a makti fu dungru fu lusu a gezin disi. Fu lusu a huwelijk disi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wi e proclameer overwinning. Wi e proclameer doorbraak. In de machtige naam van God. Makata laba dialaba. Melebeketi labradaba. Leprado koprodo lobro. Labradaba shandalabra. La roche teke pradia. In de machtige naam van. Mi taki in de machtige naam van. Mariko pota labradia. Meledebo shati kipa. Rapakata labra. Lepoto lobrodia. Melebokoto lobondia labadabalaba. Lipakata lamandalaba. Samradabade. Melebeketi aba. Marushe teke pradia. Liabradabasha. Melekepeti amandalaba. In the mighty name. Wi e proclameer overwinning to ale. Wi e proclameer overwinning. In the mighty name of Jesus. Rikapata labradia labra. Suprada labradia. Soko prade lebrede bokota. Labradaba, a overwinning gi ala den gezinnen. A overwinning gi ala den trow. In the mighty name. Mi taki a overwinning gi ala den gezinnen. Mi taki a overwinning gi ala den gezinnen. Mi taki a overwinning gi ala den gezinnen. In the mighty name of Jesus. Lekepeti labrada. Likapata labradi labrada ba shanda labrada ba. Likapata labradi labrada. Likapata labradi labrada ba. Lepekete lebrede ba katasa. Iri bakata labradi labrada ba shanda labradia. Melebo kotolo broko bota labadia. Supra de kepeti labrada ba shendere. Liabrada ba shanda labadia. Lekepeti la mandala badasa. Lekepeti labrada basha. Marapikiti mandala badaso. Rekepeti la mandala badabasa. Rekepete badaso toko pladi laba. In the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Malakata labradaba. Lepekete. Iniwan sma san mus seti sani. Mi e proklameri tak' sani e seti in a mighty name. Iniwan sma san mus seti sani, mi e proklameri tak' sani e seti. Iniwan sma san mus trow, mi e proklameri tak' a sa feni presi. In the mighty name of Jesus. Wi e tyari yu kon na fesi, Masra. Wi e tyari yu kon na fesi, Masra. Iniwan single, labradaba shanda labradi. Iniwan single man, iniwan single vrouw, wi e tyari yu kon na fesi, Masra. In the mighty name of Jesus. Lakata laba dia laba. Leteke pradi labra. In de machtige naam van koning. Mariko pota laba daba. Iniwan single man, mi e proklameri tak' yu e teki yu presi. Mi e proklameri tak' yu e bigin suku Gado fesi. In the mighty name of Jesus. Rakata labradaba. Arki mi dya, lobiwan. Bepaalde sma de na ini a gospel e feni taki ya, bepaalde umasma no e wani sowan man, bepaalde sma. Bepaalde man yu e go trow nanga en dya, yusrefi e si taki na wan struggle yu e go teki. Na echte struggle yu e go teki. No e wani wroko. No e wiki fruku, no wani opo go wroko. Bribi mi san mi e taigi yu dya, na struggle yu e go teki. Shakata labradi labrada basha labra. Ma labra, yu o trow nanga man, dan yu mus sorgu taki a oso dati drai. Mi no sabi san e psa nanga wan lo fu den broeders. De meeste fu den. San yu e du fu a libi? O, pastor, mi e naki job. Na a job mi e du. Te mi feni wan sani, dan mi e du wan sortu job. Yu si leki job o man drai gezin. No, den sani e du so nanga Gado. Suku Gado fesi, meki Gado yepi yu. Te, fa yu e kari, efu yu e gro kon leki jeugd, broeders, stuka. Go na skoro. Fu yu kan bereik wan sani ini a maatschappij. Labrado sete ke prada labradaba. Labradaba. De meeste fu den man, den yere dan, fa yu e kari en, di zuster dya, Bachelor of Science. Di zuster dya, doctorandus. Di zuster dya e stuka so. So wan opleiding mi e du. Mi de na, fa yu e kari en, FAR. Mi de na, fa yu e kari en, medische faculteit. Mi de na so wan faculteit. Mi de, pe den brada e de. Shata labradi kapata labradi labrada baba. Ma efu yu go na ini den gemeente, de meeste de zuster, disi na bachelor of dati, disi na dati, o fa nanga den broeder. Shakata labradi labrada ba, shanda labradi labrada, ma labrada ba, lepe kete lepe bebe, ma raba kataraba. Soso sidon nomo fu luku a beste zuster fu trow nanga en. Rakata laba, yu no e wroko, dan yu e wani a moro bigi meti, yu e wani nyan a moro bigi pisi meti. Rapakata labradi labrada ba. No man, yu mus opo du wan sani, opo du wan business. Labrada ba shanda laba. Efu yu no ben go na skoro ete, labrada ba shanda laba, èn a go verkeerd, luku fu du wan sani. Luku fu vertrouw Gado. Meki Gado yepi yu fu opo du wan sani, wroko. De actief, lobiwan. Dan Gado opo doro gi yu. Rikapata labranda labradi labrada ba shanda labradi labrada ba shanda labrada ba labrada ba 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 ba. Ma no, broeders, un no mus kmopo ini a begi, un no mus kmopo ini a begi. Labrada ba, bika ala den sani disi e sorgu fu verwarring na ini den oso owktu. Moni no e de na ini a oso. Shakata labradi labrada ba. Moni no e de na ini a oso bika fu saide? Yu no e wroko, yu no wani wroko. Tide yu wroko dyaso wan mun, yu libi a wroko tra mun. Fa yu kari en, go yu wroko wan wiki, yu libi en. San na den sortu sani dati? Ma rakata labrada baba. Yu abi a frantwortu fu yu gezin. Mi taki yu abi a frantwortu fu yu gezin. Mi taki yu abi a frantwortu. In the mighty name of Jesus. Tide wi e kom op tegen ala den lesi yeye. Mi taki wi e kom op tegen ala den yeye fu lesi. Den luiheid. Wi e broko ala den spiri dati. In the mighty name. Lobiwan, sani disi kan de wan yeye. Wi e broko en makti. Wi e komanderi fu lusu den brada. In the mighty name of Jesus. Lusu den in the mighty name. Lusu den in the mighty name. Mi taki lusu den in the mighty name of Jesus. Malakata labradia labra. Malabrado bo serebe. Likapata labradia. Elede bo shati kipa. Laprakata labradia. Malabradia labra. In de machtige naam van koning. Wi e proklameer. Mi taki wi e proklameer. Wi e proklameer. Wi e proklameer. Wi e proklameer. Taki a spiri disi fu lesi fasi, wi e naki en broko. Mi taki wi e naki en broko. In the mighty name of Jesus. Mi taki wi e naki en broko tide. In the mighty name of Jesus. Makata labradaba. Leteke pradia. Me leteke pradia laba. Lepakata labadia. Malabadabadia laba. Loprado bo serebe. Labradaba kata laba. In the mighty name. Kom op, feti tegen den. Naki a yeye disi broko. Naki a yeye disi broko. Rapakata labra. Lebede lebredebo. Lipaka. Wi e teki wini. In the mighty name. Mi taki wi e teki wini. In the mighty name of Jesus. Malika patalabra. Lepakata labadia. Lebada labradaba. Meledebo shatikipa. Makapara pikiti manda. Rusha pakatedebo. Medebeketia. Labada labadia laba. Leta kapariaba. Morada basite kebra. Lepredebo sabi. Mite kapada badia. Repepepete pete. Ripakata labradia. Malabradia labra. Lekapata labadia. Meledebo shatikipa. Lusha pikiti manda. Repekete deba. Iyabadabadaba. Lepakata labra. Maliaraba. In the mighty name of Jesus. Tide neti wi e teki a wini. Tide neti wi e teki a wini. Abra ala den spere dati. In the mighty name of. Ala den yeye fu hebi fasi. Ala den yeye. Ora pakatraba. San e de abra den yongu brada. Den pe den no man opo. Mamanten yu e sribi fu te 12 yuru. Mamanten yu e sribi fu te 2 yuru. Rapakatraba. Something is wrong with you. Ma tide neti wi e naki a spere dati puru. Mi taki wi e naki a spere dati puru. Mi taki wi e naki a spere dati puru. Wi e naki en puru ini yu. In the mighty name of Jesus. Come on. Wi e du deliverance gi yu tide neti. Wi e du deliverance gi yu tide neti. Wi e du deliverance gi yu. In the mighty name. A yeye dati mus lusu yu. Rapakatalaba. Efu yu na wan brada, èn yu e begi tide neti, nanga wi lai anu go na Masra. Rapakara. Meki wi kasi a demon disi uit. In the mighty name. Meki wi naki en puru. In the mighty name of Jesus. Labrada bashanda labradiara. Rekepete lebre debekete lebre. Lebekepete lebebebe. Orobokoto lobrodobo shata kapradaba. Mariko pota labradaba. Labradaba, mi si wan sma sikiifi dape taki mi skin e hebi. Wi e naki ala hebi skin puru ini yu. Mi taki wi e naki ala hebi skin puru ini yu. Rapakatalabra. Rapakatalabra. Mi lebrebe. Efu yu na wroko, dan a moro betre yu go a mindri busi go koti podosiri. Go suku podosiri lobiwan. Dan yu koti lobiwan. Dan yu seri. Ma rapa. Bika toch yu kan ferdini wan sani. Ma du wan sani. Efu Gado si taki yu e meki muiti, Gado o langa wan anu gi yu. In the mighty name of Jesus. In de machtige naam van. Makatalaba dialaba. Melebekete lebrede. Malaba katalabra. Meledebo shati kipa. Rapa katalabra. Meledebo shati kipa. Malabra dialabra. Lapa katalaba. Na ini a gospel mi e si a sani dati. Ala den onbekende, den man e meki muiti fu wroko. Den man e meki muiti fu du wan sani fu sori den gezin. Labradaba. Na ini a gospel mi e si a sani. O, mi weri. Tide mi no o go. O, tamara mi no o go. Rana. Den seri disi lobiwan. Yu abi wan frantwortu. Efu yu abi wan frantwortu fu wan gezin, opo lobiwan. No meki sma si olo na yu. Ma fa yu e kari en, teki yu presi. Begi wan no sari. Begi wan no de nofo. Rapakata. Yu abi fu du wan sani. A bika san Bijbel taki, a sma san no e wroko, yu no o nyan tu. Rapakata labadia. Melebekete lebre. Lipakata labadia. Meledebo sata kapradi. Mosotoko pradia. Meledebo kota laba. Lebokoto lobondala. Limanda labadia labadaba. Meledebo koshada laba. Lepekete lebre. Meki den sani disi seti. Mi taki meki den sani disi seti. In the mighty name of Jesus. Meki den sani disi seti. In the mighty name of Jesus. Oropokoto lobrodo bobo bobo bobo. Labakata labadia labadabaso. Lebede lebede lebokoto labakati abagaba. Sopradike pata labadia labadabadaba. Melebede lebede bere. Liabada labadia labatasa. Rika pata labra. Tide neti mi e proklameer. Mi e proklameer. Labrada baba. Èn efu yu e begi tide neti, yu no abi wan wroko, wi e begi taki yu sa feni wan wroko. Wi e begi taki binnen eenmaal 24 uur yu e feni wan wroko. In the mighty name of. Mi e begi taki yu e feni wan wroko. Mi e proklameer taki eenmaal kondre e langa wan wroko gi yu. In the mighty name of Jesus. In de machtige naam van God. Èn te yu feni a wroko disi, no go leg uit na a wroko. Ma wroko, langa yu anu èn wroko. In the mighty name of Jesus. Rekepeti kapata labaha. Lebedebo sheteke pradi labra laba shanda labra. Malio brodobo shanda labra di labra. Lepekete lebrede beketia. Maprakata labra di labra. Blessing, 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 pastora. Ma labra laba Seymour. Labra laba shenderbe. Melekepeti labra laba. Lebedebo shata labra. Yu abi ala den spere disi lobiwan. San e hori den man kan labra di a labra. Leprekete lebrede. Soso vertraging. Merekepeti kapata labra. Ruprakatuku plande lebo. Lipata labanda basaha. Lepete de beketi labra labasa. Lipakata lamanda basoho. Erepekete lebo duya labanda banda. Ropokoto lobrodo bokoto lobrodo boko. Ripakata manda saha. Melebeketi labada basata. Lepekete leboto saha. Ripakata labadi alaba. Meledebo kosita labada. Meledebo shati kipala. Roshata kapradi lebe. Melebeti alaba. Moraraba shandalabadia. Lepedebe kebetrebe. Robo kotro. In the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Mi taki in the mighty name of Jesus. Mi e proclameer change na ini den gezinnen. Mi e proclameer change na ini den sma san e wroko. Èn den no abi wan bun wroko na ini den gezinnen. Mi e proclameer fu wan moro betre wroko. Mi e proclameer wan moro betre wroko. Mi e proclameer wan moro betre wroko. In the mighty name of Jesus. Here de heerscharen. Masra langa yu anu Gado, Father, Papa. Langa yu anu Gado, Father. Masra langa yu anu Gado. Èn du wan nyun sani. Gi den wan bovennatuurlijk wroko. In the mighty name of Jesus. Gi den wan wroko, Masra, pe den kan verdien bun, Masra. Of Gado, gi den wan business, Gado, pe den kan go na loktu. In the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name of, in the mighty name of Jesus. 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 Labakata labakata labradaba. Lebredebo shata kapradaba kata labradi labradaba. Me lebredebo shapikiti mandabasa. Epakata badibo koto sabakate. Epekete keprediaba. Supra de kepetele. Me lebekete lebredebo koto lobro. In the mighty name of Jesus. Tide neti, wi e naki den yeye disi panya. Tide neti wi e naki den yeye disi panya. Wi e naki den yeye disi panya. Rapakata labradia. Me lebekete lebredebo kota labra. Me lebe, wi e naki den yeye disi panya. Yu abi fu lusu a pipel fu Gado. Yu abi fu lusu a pipel fu Gado. Yu abi fu lusu a pipel fu Gado. In the mighty name of Jesus. Mi taki yu abi fu lusu a pipel fu Gado. In de machtige naam van Koning. Makata labadia. Lepekete lebredebo. Iya brakaba. Here de heerscharen. Masra fu ala masra. Wi e begi Gado, Father. Masra taki yu e poti den pikin fu yu na den juiste wroko. Yu e gi den den juiste wroko. In de machtige naam van. In the mighty name of Jesus. Yu e gi den den juiste wroko. Papa, in the mighty name of Jesus. Rika pata labadia. Lepata labadabaso. Rekepeti lamanda. Supada badabakata. Mete kepeti yaba. Supa katelebete. Mita kapa labadia. Lepete lebredebosa. Rika pata labadia. Elebekete labadabasa. Risoto kopa liamanda. In the mighty name of Jesus. Wi e naki den spirit disi. Iniwan spirit fu vertraging. Den yeye disi lobi wan. Na yeye fu vertraging. Rapakata labra. Wi e teki autoriteit na a gezag. In the mighty name of Jesus. Labakata labradi. Meredebo shandika. Meredebo shanda. Lepakata lamanda. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Overwinning gi a volk fu Gado. Overwinning gi a volk. Someni langa yu na wan pikin fu Gado. Wi e proclameer overwinning gi tide. Wi e proclameer overwinning. Tapu ala gebieden. In de machtige naam van. Tapu ala gebieden. Tapu ala gebieden. Tapu ala gebieden. In de machtige naam van. Marata kaparaba. Lebekete leba. Supakate leboso. Meliga bakata. Sopakate lebeke. Lepakata laba. In the mighty name. Malabakate laba. Lebekete. Iniwan sma san mus trow tide. Wi e proclameer. Labakata labrada. O rabakata laba. Wi e proclameer. Labradaba. A overwinning gi yu. In the mighty name. Mi e proclameer taki yu no sa trow. Labakata labra. Nanga wan man. O rabakata laba. Dan na yu mus wroko fu sorgu a man disi. No, never. In the mighty name of Jesus. Lekapata labada. Eleboto kopradia. Lepakata labra. A sani e kenki. In the mighty name of Jesus. Yu rabakata. A man san Gado blesi yu. Ma rapakata. Meki a de wan man. O rapakata labradaba. Ma ratakaba. San e ferstan yeye presi. San o man tyari yu go na yeye presi. San o man tyari teki yu wan level. Èn tyari yu go na wan hoogte. Na yeye presi. In the mighty name of Jesus. Labakata labra. Labradaba seri. No go teki wan man san no e begi. No go teki wan man san no e faste. No go teki wan man san no e suku Gado. Rapakata laba. Anders yu abi problem. Wan man lobi wan. Te yu e luku fu wan man, a mus de wan geestelijk man. A mus de wan man san e ferstan yeye sani. Rapaka. Anders a trow dati no hori stan. Lepakata labadaha. Lebadaba sataba. Ripakata labadia. Meledebo shatakaba. Lipopopopopo. Ibakata mahia. Repokotolobro. Lepakata labra. Proclameer. Labakata labra. Mi taki proclameer. Ekapata labradia. Melebekete lebre. Liabradaba shandara. Meledebo shatikipa. Roprakata labradi. Meledebo shandia. Rapakata laba. Lepekete lebo. Malabakata laba. Litakaparaba. Marapakata laba. Sarapakata. Ropokoto. Supradikapa. Lepekete lemanda. Supalabadabatie. Lebedebos. Kapradaba. Lepeketi labradaba shanda labradia. Ropokoto lobrodobose. Liabradaba shanda labradia labradaba. Supradiki pata labradia labradaba shandaba. Rekepeti labradaba shanda labradia. Roko prade lebredebo sata labra. Mora prakate lebredebo shanda labra. Lepekete lebredebo shati kipa. Orapakatelebrebo, liabradaba shatata brakapata labrakabata labradaba, yaprakata labradaba yendelebo, liabradaba shandalabradia, supradeke petelebrebe, mira brakapata labradaba shedrebe, liabradaba shandrabalagua, rapakata labra. Efu yu tron nanga wan man sani, e ferstan yu e sani. Rapakata labradaba, pe yu e go, rapakata labradaba. Ropokoto lobrodobo shara. Mi taki efu yu tron nanga wan man sani, e ferstan yu e, pe yu e go, pe yu taki yu e go, san yu taki yu e du. Shakata labradiara. Ma rapakata labra. Wan man san e nyan vanaf, fa yu kari en. Rapakata labra fu 1 januari te nanga 31 december. Noiti wan dei a e faste. Wan man san e nyan vanaf Genesis te leki Openbaring. Labradaba shanda labra. Pe yu e go nanga a man dati. Rapakata labradia labradaba. Yu o abi problem. Rapakata labra. Yu wakti so langa kba. Labradaba, people fu Gado. Labradaba, fertrow Gado fu wan bun man. Fertrow Gado fu wan man san de na ini a wani fu en. Rikapata labadia laba. Melete ke pradia labradaba. Sopra de ke peti labradaba shandalaba. Matakapa ladia laba. Rapakata labradia. Melete ke pradia basa. Rete ke pradi kopo shandalaba. Melete ke pradi labradaba. Sopra de ke petelebre. Malita kapata labradia. Moropro kopo talabra. Sopra de ke peti labradaba. Rosha pakati lamandasa. Leke peti mandalaba. Malata kapalia bakatasa. Leke peti lamandasa pikita. Melede bo shatalaba. Meki a wani fu Gado. Mi taki meki a wani fu Gado. Mi taki meki a wani fu Gado. Meki a feni presi na ini yu libi. In the mighty name of Jesus. Leke peti labradaba shatalaba. Leke peti labradaba shoto kopra. Likapata labradia laba. Sopra de ke pete lebredebe. Labradaba shata labradaba kaba labrakaba. Likapata labradi kapata labrasa. Melede boko sita kaprada labradia labradaba. Lobrodobo shata labradaba kate. Repeketi labradaba shanda labradaba. Rapakata labradaba shandalaba. Ma labradaba shandalaba. Mi taki efu yu no trow ete, tan begi lobiwan, tan begi, tan begi, tan begi, tan begi. Ma lapakata labradaba. Repekete lebredebe. Labradaba shandalaba. Tan begi lobiwan, poti yusrefi single. Labradaba shandalabra. No trow nanga neks ini a yeye. Rapakata laba, ma de leki wan single. Wan single uma of wan single man. Na wan sma san en focus de na tapu en Gado. Meki a wani fu Gado feni presi na ini yu libi. Wan single uma lobiwan no trow nanga no wan sma. Ini a geestelijke wereld. Trawan fu yu, yu ben de ini wan relasi, yu kmopo ini a relasi dati. Ma ini yu, yu trow nanga a sma dati ete. Ini yu te dipi dape yu hori a sma dati ete. Te dipi dape yu hori a sma dati ete. Yu no lusu en. Yu trow lobiwan. Yu trow. Èn dati yu so yu e meki moiti, yu e struggle. Yari go yari kon fu trow, omdat san yu denki, yu abi wan sma dape san yu no lusu. Frei a sma dati. A e go en eigi libi, yu e go yu eigi libi. Go yu eigi wei, lobiwan, ini Masra, ini Yesus Kristus naam. Lusu a sma dati te dipi. Mi e taki nanga wan sma tide neti. Labradaba shata labradaba. Labrado sheteke bradaba. Labrado sheteke bradialaba. Te dipi na ini yu a sma dati de dape ete. Shakata labradialaba. Lusu a sma. Laat los. Laat los, lobiwan. Lusu a sma dati helemaal, sorry. Shata kapradi labradaba. Lusu en, taigi a Santa Yeye, Santa Yeye. Mi e lusu en. Mi e lusu en helemaal. Gi mi san yu abi, gi mi san yu abi. Want efu wan sani de dape, efu trow kba ini a geest. Na wan sma na ini yu ati. A daarom a evangelie na wan sani fu ati. Yu trow dape na fa Gado man blesi yu. Wan sma de dape kba, spiritueel. Labrado sheterebe. Lobro koto lobro. Lusu, mi taki tide neti. Mi taki tide lusu. Taigi Masra taki tide Gado, sowan sani ben de dape ete. Mi e lusu en tide, mi e lusu en. Sowan man ben de dape ete. Mi e lusu en helemaal. O rapaka. Mi e lusu en helemaal, Masra. Pe mi ben hori, mi e lusu en, Santa Yeye. Go touch te dape, Masra. Lusu en, Masra, bika mi sabi taki a wan sani gi mi. Kalabradaba shata kaprada labradaba. Mi e lusu en helemaal, Masra. Shata kapradi labrada ba shanda labradi alaba. Marakata labrada. Trawan fu yu efu yu trow na ini a yeye grontapu nanga bepaalde demon, mi e naki a sani dati broko. Mi e proklameer bevrijding gi yu. Mi taki mi e proklameer bevrijding gi yu. Mi taki mi e proklameer bevrijding gi yu. In the mighty name of Jesus. Ira prakata laba, iniwan sma san trow nanga ampuku, mi e broko yu makti, mi e broko a makti dati, mi e broko a invloed dati. In de machtige naam van Ko, mi e broko a invloed dati. In the mighty name of Jesus. Kalabrada bakata. Mi e lepredebe, mi e broko a invloed dati. In de machtige naam van Ko de, mi e broko a invloed dati. In de mighty, mi e komanderi, mi e naki en puru uit yu in the mighty name of Jesus. Kalabradi alaba. Lepekete lebrede bokota labradi labraba. Labrakata labradaba. Labradaba shanda labraba. People fu Gado. Go gi den sani fu Masra. Go gi yu meester. Go gi yu meester. Go gi yu meester. Go gi yu meester. Focus na tapu yu meester. Focus na tapu yu meester. Dan voorzeker. Labradaba. Yu meester o focus na tapu yu. Rapakata labradaba. In de machtige naam van Koning Jezus Christus. Mi taki focus na tapu yu meester. En dan yu meester o focus na tapu yu. In the mighty name of Jesus. Kalabrado bo shete lebrede. Mariko pota labradi labrada ba shanda labradi labra. Me lebrede bo shakata labradia. Ma labra kata labrada ba. In de machtige naam van Kode. Tide neti wi teki a wini. Tide neti wi teki a wini. Ma labrada ba sha. Mi taki tide neti wi teki a wini. In the mighty name of Jesus. Grantangi Masra fu a overwinning. Grantangi fu a overwinning Masra. Grantangi fu a overwinning Masra. Grantangi fu a doorbraak. Grantangi fu a lusu. Grantangi fu a overwinning. Wi e danki yu Masra. Wi e danki yu, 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 wi e danki yu Koning Jezus. Taki yu e tyari wi go moro hei Masra. In de machtige naam van Koning. Wi e danki yu Masra. Taki yu e tyari wi go moro hei Papa. In de machtige naam van Koning. En meki yu nen kisi grani. Meki yu nen kisi eer. Meki yu nen kisi lof. Na ini a libi fu yu people. In de machtige naam van Koning Jezus Christus. People fu Gado, meki Gado bless yu. In Jezus Christus naam. Shalom.